Hold it. Hold it, hold it, hold it. Welcome to Bible coaching class. Pathian hun phan pen on a, i Bible study na hi, lunglut huai pipi om ahi. Tuni a, tel ding pai a nai gamla leh hun hon pe tengteng, na vek uh tungah kipahthu gen in, chibai kon buk masa hi. Tuni in a, zan a i hih maban kha en leng uthuai sa a, zan hal in a, a tawpna Antichrist toh kisai gen ding hi. Judate hon contribute maw, khovel a Judate na contribution a bawl uh kha bangbang hiam. A hoih lam a leh om a, a hoihlou lam leh om ahi, chih kha thei ding hi. Huai lak a hi a last a contribution a nei uh kha, Antichrist kichi hi. Ahihleh, question kidot masak ding chu hiai. Kua nam a kipan hong pai ding ahiam? Antichrist i chih pen kha, i zakzak ahi a, i theih luat ahi a. Himahleh, koi a kipan a hong pai ding, koi a kuate nam a kipan a hong pai ding hiam, chih tuni in a, saulou chik in a en leng uthuai sa hi. A masa in a i et ding tuh, hiai en ni. Sons of Jacob, sons of Israel, hiai a hi a min list om vek a. 12 ahi ua. Hiai leh 12, sawm leh pai, hiai kha amau list dan a pai hilou maw. Upa dungzui dan leh hilou in, Revelation a ana kigelh dan hiai a kigenna chu amau pian dan dungzui a. Chia, thei chia, upa pen a kipan a, a lep suk uh hi. Hiai tuam dan, hiai tuam maw. Ahihleh, hiai a hi, ngai, en suk leh, Reuben om a, Simeon om a, Levi om a, Judah om a, Dan om a, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph leh Benjamin ahi. Hiai a hi Dan kichi pen kha, hiai a, ana lechin kha, Dan om nawnlou in a, Dan mun a hi midang khat hong kigelh ve maw. Hiai Dan mun a kha bang kichi leh, Naphtali hong in a, thei chia, hiai a leh en lechin, Dan leh Naphtali te kha, hong ki replace tuak ahi ve hiai, a kikheng om maw. Huan a, hiai lak a leh en lechin, a chiang zaw di khat chu hiai no. A word kha chiang zaw di maw. Genesis a kha, a min tengteng ki record na kha hiai hi a, Dan om a. Huan a Exodus a leh ki record na om lai a, Dan leh tel lai a. Huan a Chronicles khatna, First Chronicle bung 2 tang 1 a leh ki record na om lai a, hiai leh Dan om lai a. Himahleh Revelation kilakna a bung 7 tang 4 pan tang 8 kikal a, Pathian in huai 144,000 te kha, 144,000 te loi kha, seal a bawl lai in kha, Dan te kha om khalou se ve hiai a. Dan sik leh tang in Manasseh a tawm lut ve hiai a. Huaiziakin kha, hiai a i et vengveng leh Israel namte lak a kha, Dan namte loi kha, bangziak a hiai kilakna a, nam 12 a gente lak a, mai a om kha ua, huai sik leh tang a Manasseh lut hiam, chih kha i ngaih i theih ding ve. Huai Manasseh lut ahi kawmkawm a, Manasseh pen toh Joseph bang leh kibang ve, Joseph tapa ve Manasseh chih kha. Ahihleh hiai tengin bangziak a nih nih om kha a, bangziak a Dan paih kha ka om hiam, chih theih ngai masa maw. Huai theihsiamna ding in a, hichi'n en leng uthuai sa hi. Why Dan out and Manasseh in? Oh, bangziak a Dan pen paih khia ka om a, ama sik leh tang a Manasseh pen kiguang lut hiam, i chih leh, i Laisiangthou in Genesis bung 48 tang 22 na chin a chi a. En leh. Moreover, I have given to thee one portion above thy brethren. Na sanggamte tan sik in a, tantuan khat ka hon piak chi. Tantuan thei chia. Hiai maw. Huailou leng na unaute tantuan sangin, maw, na unaute a dang a tan sangin a, tan khat in ka hon pe tuan hi chi. Tan khat ka hon pe tuan a chih kha kua, Joseph genna ahi ve. Joseph ahi ve gen. Thei chia? Ahihleh hiai a kha, bangziak a Dan pen kimaih kha a, Manasseh hong lut hiam, chih kha i theihsiamna ding kha. Hiai, Chronicle khatna bung 5 tang 1 a sim leh, Now the sons of Reuben, the firstborn of Israel, for he was the firstborn, but for as much as he defiled his father's bed, maw, his birthright was given unto the sons of Joseph to the sons of Israel, and the genealogy is not to be reckoned after the birthright. A upa dan a hong kilem suk hi nawnlou in a. Maw, Reuben a ta masa hi a, hamphatna di tengteng tangta ka hi a, ta masa hihna leng a tang ding. Himahleh, aman kha a pa lupna a hihbuah ziakin. Thei chiang, a pa lupna hihbuah chih chu a pa sikhate toh kha aman kha, bang a, kipolhna, thanghuai kipolhna ana nei ei ve. Huaiziakin kha, a tapa hihna kha Joseph khut a piak ahi a, a masa hihna Joseph khut a piak ahi. Hamphatna om tengteng kha Joseph khut a kipe ta. Huaiziakin kha dena i simna maw, double portion kon piak a chih kha. Hiai ve. Huan a bung 5 tang 2 na, "For Judah prevailed above his brethren, and of him came the chief ruler." Judah kha a hoih a, a sanggam tengteng tungah a muanhuai ahi. Ahihhang, hiai akipan in a chief ruler, Jesu Christ hong pai ahi zen ahi chi. Ahihhangin a, the birthright was Joseph. Hi thouthou hi ve. Ta masa hihna pen kha Joseph kiang kipia hi chi. A ziak khat om dia hi, na ngaihtuah. Joseph in a double nih, position nih tang kha leh chu, amah toh a tate, Manasseh a, ahihkeileh, bang Ephraim a kha nusam sa om di. Huaiziak Manasseh a, Ephraim a tel leh Joseph a chih theih. Joseph a tel leh leh huai tegel leh tun kha. Thei chiang? Hiai dan ei ve. Ahihleh, tun en leh, Dan i chih pen kha, bang ziak a, mai a om kha sese hiam chih kha, en leh, Genesis bung 49 tang 16 na, "Dan shall judge his people as one of the tribes of Israel." Maw, nam khat hihna zar a, Dan in kha, judge mipite, Israel mipite kha, vaihawmna a lem di chi ve. Hiai vaihawmna i chih pen kha, ama hun chauh vaihawmna hilou, position piak a om chihna hi ve. Huan a, bung 49 tang 17 na, "Dan shall be a serpent by the way." Lam nawl a gul toh kibang lam di chi ve, Dan kha. Hiai kha, Jacob in a a tate kha a vualzawl a, Genesis bung 49 sim suk leh, a ta tengteng a vualzawlna kimu di maw. Reuben, nang na first child, ka first child na hi a, nang hichi na hi a, na huchi, himahleh na huchi ziak, na huchi di chia kha. Hamsiatna toh vualzawl toh hon gen suk, hon gen suk na kha. Dan te hon pha tai ve a maw. Dan hon gen a kha, Dan tuh gul, lam nawl a gul mah bang hi ding a. Huai a kim a kiang hong paite kha, ana tu ding a. Huai a sakol a tuang tengteng, a tu teng kha a ke ding ahi chi. A omna kha hell chi mahmah mai a Dan kha. Gul toh kiteh chih chu Setan toh kinai mahmah di chihna hi. Laisiangthou Setan i chih pen kha gul toh kiteh kha maw Eden huan a. Ahihleh, hiai pen kha Dan nang chu gul na hi di chi. You shall be a serpent chi. You will be like serpent chi lou in chin maw. You shall be a serpent. Hi top mai. Lam nawl a, lampi kiang a, gul hi ding na hi chi. Huaiziakin kha, ngaihtuah ve mang lechin kha, hiai a hihna di san bang a. Tang 17 na di nai maw, ei pau leng. Dan bel lamlian gul. Ei suk suk mai lamlian gul, suk mai lam nawl a gul. Lamlian gul, lampi a gul gial, a tung a tuang, tal khiak ek khop a, sakol khia, tunak pa ahi ding chi. A sanggamte, mipite, a kuakua hiamte kha, a unaute hita hen aw. Khovel midangte hita leh. Sakol a tuang hong pai om chiang kha, aman ua kha sakol kha ana tu dingin, ua tua tuangte ke di chi. Na hoih hilou ei ve hi Dan maw. A gen khiak chu, Dan namte chu, nou leh nou kha, bang kizuak di maw. Pathian chu thei uh maw, hilele. Amau kha bang a chi kha. A din, a maban di kha lauhuai chi mahmah maw. Gul toh kibang di di. A nei ve maw leh. Ahihleh, hiai a, the word Dan means, Dan i chih pen kha a meaning bang a chih leh. Vaihawm chihna chu ahi pen. Dan i chih kha vaihawm chihna. Hebrew a maw. Huaiziakin kha, the Dan tribe associated with judging, law and order. Huaiziak hiai Dan namte kha law leh order toh kisai lampang, justice maw, dik leh diklou, bukkakna lam toh kisai a kha, ama dawng mahmah dite chihna hi. Ahihleh chu, law and order maintain na di chu khovel a maw, khovel a ruling power. See? Law and order and ruling the power and the scale of justice. Vaihawmna lam len di khovel lam tang. Gen dan chu khovel a vaihawm di tuh mipil, misiam ngai chihna chu. Huaiziakin hiai Dan tribe ten kha khovel kha a leu a liau di dan hi. Khovel amau thuneihna, amau judge na nuai, amau vaihawmna nuai a hong om tou di dan bang a kimu thei hi a pan leh. Huaiziakin, khovel a tua hun masa a Jews contribution maw, khovel a i muhte khong bang leh, kuate nam a chih va sut dedet lai thei ba hi leng kha, Dan tribe te leh a nei kha mawk lou nei ve ua. A ziak chu, amau hiai pen, kei pen Juda nam ka hi a, kei pen Reuben nam ka hi a, kei pen Simeon suan ka hi a, kei pen Dan ka chi, amau kithei nawn lou ve tua kha. Huai Jerusalem suksiat a om lai a nam chiamtehna bu kha hal tum a om maw. Huai khin uh kithei nawn lou ve chu. Ahihleh tua kha khovel a mi hausa mahmah Bill Gates i chihte khong, ahihkeileh Facebook neitupa i chih khong, Twitter neite i chih khong maw, Juda te khong eive. Ahihleh huaite kha, amau hoihtakin sut in a Karl Marx zalam et maw, Karl Marx chih bang, oh, huai Einstein chihte khong, Thomas Edison chihte khong, hoihtakin a amau sut taktak hi leng kha, bang ahi di aw, Judate lak ah leng bang nam ahi kha di aw chih kha ngaihtuah tham ching sa kei. A ziak chu khovel kha thuneihna a tawi di ua, law leh order toh kisai kha Pathian nasepna, chih khovel dan kha amau kha nei di uh ahi chi. Huaiziakin hiai Dan tribe i chihte kha, tulai khovel a a khanghat mahmah, thupi mahmah i chihte khong, Juda mi thupi minthang, millionaire i chihte khong maw leh, Judate lak ah Dan tribe khong mah a nei kha di uam chih bang leh ngaihtuah tham ching sa kei maw. A nei kha mawk lou di ve a te kha. Bible chu gen chiang kei mai maw, hilele. Ahihleh, role of Dan tribe in Israel history maw. Amau history, amau khangthu mahmah bang leh bang role ana nei kha uh hiam i chih leh, Vaihawmmite bung 18 tang 30-na, and the children of Dan set up graven image. Graven image chu sing a sui hiam, ahihkeileh suang a bawl hiam. Idols chihna, idols, milim. Ahi ua, huai kia hilou in a, amau leh amau kha, he and his sons were priests. The Dan tribe until the day of the captivity of the land. Omdan tak chu Israelte kha gamdang mite'n hong sim ma ua. Northern Kingdom a kidivide khit a kipan a gam hong sim ma ua, Israel gam a idols hon tuntu chia maw, milim biakna hon pantu kha Dan te ana hi ve ua. Dan tribe te. Milim biakna toh kisai mahmah ve ua. Tua kia hilou in a, bung 18 tang 11 sim leh, and they set them up Micah's graven image. Milim khong. Milim khong, hichi a na tung ua kha. Bang ziak a, na thei kha. Milim toh kisai a kha Dan ana kichimat mahmah ve ua. Huaiziakin kha, Dan te role kha, Israel gam a milim biakna hon zawl lut tu, i chi hiam maw. Dan in kha, milim biakna hon polut ei ve. Huaiziakin kha, amau dinmun pen kha, huai milim biakna toh chu idols hong kinei, idols toh chu evil spirit, evil Satan hong kinei mahmah ei ve. Huaiziakin kha, Antichrist koi a kipan ding hiam i chih leh, hong kipatna ding chu muh theihna om sun chu bang ahia chih leh, Dan tribe a kipan hong hi ding ahi chi. He will appear in a form of a man of peace maw. Smart mahmah, hoih mahmah, khovel a, tu bang a kha, hichia, Middle East gamte toh, amau melma, a sanggamte uh chi mai ni maw, Ismail suante, Muslim te toh, agreement bawl sawm a, gam tangtang tu bang a, a PM bang maw. Netanyahu chih bang. Man of peace ang pai. Amah kha chihna hilou hi. Hilele, huchi dan a, huai a, gamdang mi toh bridge tuah thei di maw, gamdang mi toh lemna bawl thei di. Dan a hong kilang khe di chi. Huaiziakin kha, hiai in kha, Israel na bil doh zek leng kha, hong dik tou mai thei ve. Ahihleh tu na ngaihtuah leng kha Israel a tua PM a zatte khong bang leh, bang tribe ahi dia leh chih ngaihtuah leng kha, a tribe amau leh theilou di ve, kei huai tribe ka hi chih kitheilou. Hileh Pathian in thei chu vaihawmna leh thuneihna te kha amau khut a mah hi a chi ei chu. Maw, den a i simna, i Laisiangthou a. Huaiziakin kha, hiai kha, a role uh kha nasa mahmah leh dan ei ve. Ahihleh, he will unite the world. Chi lai hi ve. Huai Antichrist hong pai chiang a kha, khovel pumpi kha, khat a hon unite zou di hi chi, chi toh kha thupai hong hi di ve. Huan a, he will make peace in Israel with other nations. Namdang toh Israel kha, lemna hon bawl di ve. Tua peace process Middle East a pai leh, very, very effective maw. In chin, zalam zik bang leh, en leu chin kha, New Middle East map kha, Prime Minister pan a propose om ve. A map maw. Huai a kha Jordan khong, Egypt khong leh cha, amau a green a koih teng kha, amah control na nuai hi tai. Economically control hi ve man ua kha, area teng kha. Huaiziakin kha, muanna kha a gamdang a kim a kiang a kidou loute toh, muanna hong om hun di. In, he will help in building the temple. Chi lai ve, a issue khat kha, a role di khat kha bang ahia chih leh, temple kha poimoh hi. A temple issue hong lut di ve. Temple hon lam sawm di ua kha third temple hong hi ta di maw. Huai zoh chiang kha, a huai temple sung mah amah mah hong tu zaw mah lai di hi. Amah hong tu dingin, kei Pathian ka hon chi khong di. Huchi dan in a hong ga, amah leh amah kha hong kiclaim di maw. Hiai kha Antichrist nature i mu ve. I Laisiangthou in bang a chi a. Thessalonica te nihna bung 2 tang 4na. Who opposed and exalted himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he as God sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. Maw. Is that? Amah kha temple a tu, temple a interest ve. Namdangte Judate temple a interest kha lou pi. Maw. Judate kha amau kan kan a temple a lunglut omlou. Amau kan kan a temple a ding a kipe zou omlou ve. Huaiziakin Juda mi lak a kha hong pai khe di chu bang ahia chih leh, huai a kilakna nam, a nam a i khak dan, tribe a kipan a kha hong suak khe di dan, ana hih tuak mahmah ve. Ahihleh, hiai Antichrist a role taktak di pen kha, hong omna di pen kha, tribulation hun maw, haksatna hun, rapture zoh chiang a, kum 7 sung hun om ding a hong om di ve. Huai hun sung a Israel kha, special takin kha protection kha hong om ding a. Hiai special taka protection ana ngah dite kha, seh thum sung a seh khat hi di ve ua. Maw, hiai na hiai again pen chu, Revelation bung 12 tang 6na, and the woman fled into the wilderness, where she had a place prepared of God, that they should feed her there 1260 days. Omdan tak tu, hiai a woman a chih pen, numei a chih pen kha, Israel genna ahi ve. Hiai woman a chih kha Israel hi. Kilakna bung 12 tang 14na, the women were given two wings of great eagles, that she might fly into the wilderness. Hiai wilderness hi koi zaw hi dia chih thei keng. Koi a kipan tai khe ding, serpent mai a kipan tai khe ding. Omdan chu, tua Antichrist hong lal dingin temple a hong om ding, gamdang toh peace hon bawl ding un, huai kha khovel muanna hong om di. In huai kha thakhat a aman kha kei Pathian ka hi, kithoihna teng om nawnlou di, hon chi guih di. Huai a peace project pen hon amah leh amah hon suse dingin, a huai chiang kha Juda tampite'n kha hiai a fake ei lim vele, Messiah lou pi hon chi thak di maw. In huai pan a kha martyr hong kipan di. In huchiin a Antichrist hon that zialzial, amah nang himhim kha hon that zialzial di. Huai a si di Juda mite kha 144,000 te ve. Ahihleh huai lak a kha, huai zah si hileh. Tua huai lou a, gawtna ziak a si bangzah hiam om ding. Miracle tak a kha, thil lamdang tak a Pathian ana humbit di. One third, seh thum sung a seh khat om lai. Huaite kha, Satan a kipan a kha suahtakna nei di maw. Huai dan ahi a. Ahihleh hiai woman i chih pen kha Israel taktak mah hi diam, Israel genna hi diam chih kha, Kilakna bung 12 tang 1na om ei ve. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and the moon and the 12 stars, had a crown of the 12 stars. The 12 stars here, 12 tribes of Israel, the sun and the moon. Joseph in leh a bang a mu ve maw, khate, aksite, kama hong kun uh. Huai kha, hiai woman a chih pen kha, Kilakna kha, Israel genna hi chih lang maw. Ahihleh, huai woman in kha, ta hon nei chi ve leh. And hiai kha, and she brought forth a man child. Maw. Hiai woman nun kha, woman in kha, tapa hon nei ua, a tapa pen kha kua leh, a tapa i chih kha Jesu Khrist genna ahi. Huaiziakin kha hiai i theihsiam leh chu, Jesu Khrist kha Israel pan a hong piang ahi a. Huai kha Satan in kha naktak a suk chimit sawm pen kha, sumit zou lou in a, huchiin a Jesu Khrist in a nisap, a mission pen kha hong zou ei ve. In, huai kha, tua hiai a, woman leh a child kigenna pen kha hichia, i theihsiamna dia maw, hon gen thak ahi. Huai hiai Kilakna, woman a chih pen kha, Israel gen ahi a, huan a child a gen pen kha, Jesu Khrist gen ahi. Ahihleh tua i subject a kithak leng kha. Tua huai tribulation zoh chiang a kha bang kihi di. Millennial Kingdom maw, kum 1000 gam hong kipan di ve. Huai kum 1000 gam a hong lut chiang a kuate bang lut di hiam, kuate om di hiam chih leh, Ezekiel bung 18 tang 1 na chi chi ve. Now these are the names of the tribes from the north and to the coast of the way of Hethlon, as one goes to Hamath, Hazar-enan, the border of Damascus, northward to the coast of Hamath. For these are his sides, east and west, a portion of Dan. Millennial Kingdom a chu portion gam chu ana nei kha Dan ei ve maw. Millennial Kingdom kilang nawn maw. Omdan tak chu tua khovel a kipan a, they play a role of serpent. Tribulation tan a. Himahleh, kum hong thak ding a, kum thak ka chi chu, millennial hun hong thak, maw hun hong thak di, kum 1000 gam hong tung ding a, huai hun a hi, hiai Dan tribe te'n leh role hon nei kha ban lai di hi chih gen nai. Maw. Huaiziakin kha, the Antichrist i chih pen kha, koi a hong kipan di hiam chih leh, Dan namte kipan, hong kipan ding ahihdan a chetna tampi i mu thei maw. Ana en tou ni. Koi tribe hong pai hita leh Antichrist, Antichrist mai. Huaiziak Judah te contribution khovel a kha bang a leh, a tawp tan ana hi maimai maw. Huaiziakin kha ngaihtuah thak ni. Judah, Dan, nang zaw snake, serpent na hi di. Maw, serpent na hi di chi. Huaiziak Antichrist kha a role taktak di kha tribulation hun hong hi dingin, a hong kipatna tribe pen kha Dan tribe hong kipan di. Temple hong tu di. Temple a peace agreement pen hon bawhse di. En huchia kidouna nakta martyr hong om di. Judah tampite hotdam di. Pathian thangpaihna busun buak hong om di. Gawt hong om di. Huai hun a one third, seh thum suah seh khat Pathian in a vengbit di. Millennial Kingdom a ding a maw. Huai hon vengbitte lak a kha Dan leh tel kha lai chih dan ei chu. Huaiziakin Dan te role kha, khovel a serpent role ana play thou mahleh uh, Millennial Kingdom a kha Pathian in chance kha pe thou veve di dan hi tuak ei. Huaiziakin kha thil paidan kha i et leh kha Pathian in a phalna ngen a thil tung ei ve. Himahleh Pathian in a hoihlou tuam bik ding a kuamah a bawl hilou ahi chih thei maw. Huaiziak ei kizuakna dan a leng kibang sim mai ve. Hun masa et maw. Ahab thil hoihlou hih dingin a kizuak a. Huchi mah bangin Elijah Pathian a dingin a kizuak. En zang tuak. Huaiziakin kha, en lehang kha, khovel a kha Pathian in mihing leh zang, Satan mihing leh zang ahi. Huaiziak Antichrist toh kisai hi. Tua bang a nasepnate hong lang semsem, hong lang semsem dingin, tua hiai Antichrist in Khrist hon dou di dan, a panlak dan bang leh nasataka tua khovel a muh ding om ta, one world government chih khong, khovel hon unite di dan khong bang leh lampi chiang ta. Ahihleh tu, hiai tribulation hun a ding a kisakkholhna tua leh muh theih om ta, ahihleh bel Jesu Khrist hong paina di pen, tribulation hun ma hong pai leh chia kha, bangzah tan a nai de leh. Anytime can happen. Maw. Huaiziakin kha, tuni'n a hinkhua, i khosak dan ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Toupa'n a thugente tan chiat hun vualzawl hen aw.